Ӟечбуресь! Студиын Анатолий Добряков. Тодмато элькунысь иворъёсын. Кунмылэсь ВТО пыремзэ нырысетӥосыз пӧлын ас вылазы шӧдӥзы парсь вордӥсьёс. Пичи Пурга ёросын кык хозяйствоос парсь будэто. Со «Искра СТ» огазеяськон но УАССР-лы 10 ар нимо племзавод. Огъя соослэн 10 сюрслэсь ятыр парсьёссы. Ёросысь гурт возёсъя управлениысь ӧнерчиос сюлмшугъяськонъёссэс уг вато. Россия ВТО-э пырем бере кунгож сьӧрысь дунтэм дунын парсь сӥль вуыны кутскиз. Озьыен, басьяськисьёслэн сӥлез бырйыны луонлыксы вань. Ӵемысь сӥльлэсь ӟечлыксэ чаклатэк, соос дунтэмзэ басьто. Нош асьмелэн пудовордӥсьёсмы дунзэс уськытыны уг быгато. Нырысь ик со герӟаськемын сиёнэн, ю тысьлэсь лэсьтэм комбикормен. Дунъёс на рынке, зерновом рынке туж будӥзы. И туннэ нуналлы просто-напросто коньдонзы соослэн ӧвӧл басьтыны по тем ценам, как бы в прошлом году шуом, кылем арын ласянь, тани в два, два с половиной раза будӥзы. Югдурез кызьы ке басылмытон понна «Искра СТ» огазеяськон проект дасяз. Отысь ӧнерчиос вылӥ технологиосты пыӵатыны малпало. Выль ужан амалъёсты кутоно. Музъем бордысен кутскыса, сӥлез вузкарон ӝажыосы вуттон дорозь. Соку сӥль ӟечлыксэ но уз ышты, дунтэмгес но луоз. Туэ ар кутскиз гинэ ай, но Пичи Пурга ёросысь «Искра СТ» огазеяськонлы со табыш интые бадӟым ыштонъёс вайиз. Арлэн нырысетӥ кварталэзлы лэсьтэм йылпумъянъёс возьматӥзы: 6 миллион манет ыштонъёс. Ӵошатоно ке, кылем арын огазеяськон 12 миллион манет чылкыт табыш поттыны быгатӥз. Ми кылем арын сӥзьыл, август, сентябрь, сдатьтӥськом вал ини килограммзэ живой весэн басьтыса, 80-85 манет. Али вузаськом ини 45 манетэн. Если кылем арын ю тысь басьтӥм ми 4 манет но 50 копейкен, 5 манетэн, али басьтӥськом 10-12 манетэн. Ваньзэ тае Россилэн ВТО-е пыременыз герӟало. Огазеяськонлэн табышезлэн 48 процентэз пудо сиёнлы кошке. Возёслэн аслаз бусыосыз ӧвӧл. Соин ваньзэ палэнысь ваёно: ю тысь, фураж. Ваньзэ картовка, силос сюдо, гужем вож турын. 190 нунал ӵоже парсьёс 100 килограммозь будо. Милям ньыль породамы, значит, крупный белый, ландрас, йоркшир, дюрок. Соосты вань, соос чистопородный но, разведениемы вань, значит, двухпородный но, трёхпородный но, четырёхпородный но. Самый умой со луэ милям трёхпородный туннэ нуналлы, ландрас, йоркшир, дюрок. Самый ческыт но самый кӧйтэм сӥль луэ. Кунгож сьӧръёслэн вуззылы, оло, уд но синмаськы, но ужан амалъёссы вожъяськымонэсь. Даниын 10 ар ӵоже ини кыедлэсь биогаз лэсьто. Собере сое бусыосы потто. Озьы гектарысь 120 центнерен ю тысь басьто, вера адӟемез сярысь Николай Алексеев. Паймытӥллям сое Австриын но Германиын ужан амалъёс. Адӟи мон современной парсь сюдӥсьёсыз, фермаосыз, так и. Одӥг адями ар куспын сюдыса вузаны быгатэ 700 тонна парсь. Живой весэн. А ми татын 70 адями сдатьтӥм кылем арын 1100 тонна. Туала вакытэ азинлык быдэсак ужын выль технологиосты кутэм бордысь потэ. Элькунысьтымы гурт возёсъя министерство парсь вордон удысэз азинтонъя программа дасяз. Отчы пыртэмын «Искра СТ» огазеяськонлэн проектэз но. Али со ужкагаз Москвае келямын. Федерация программалы умой дунъет сётӥз ке, элькунысь парсь вордон удысэ коньдон вуоз. Оскон вань, со коньдон юрттоз «Искра СТ»-лы но выль ужан амалъёсты улонэ пыӵатыны, ыштонъёс интые табыш басьтыны. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос нылпи будэтӥсь анайёслэн пенсизы будоз. Страховой стаже пыртэмын луоз куинетӥеныз нылпиен декретын пукон дыр но. Сыӵе катӵектос дасямын Россиысь ужъя министерствоын. Али ужась катъя страховой шуиськись стаже пыре нылпиен ар но ӝыны ӵоже пукон дыр, но со вакыт 3 арлэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Озьыен, туннэ анайлэн кыкетӥ нылпиеныз пукемез страховой стажаз пыре ке, куинетӥеныз уг. Выль дасям катӵектос луонлык сётоз со вакытэз 4 но ӝыны арозь будэтыны. Ужъя министерствоын лыдъязы ини, кӧня ватсаса коньдон кулэ луоз тыронъёслы. Арлы быдӟалаез солэн 205 миллион манет люкаське. Вераны кулэ, пенсизылэсь страховой люкетсэ выльысен лыдъялозы, чоталозы пенсие потэм ини трос нылпиен анайёслэсь но. Уж шедьтыны юрттозы вузъёсты йылпумъясь егитъёслы. 26-тӥ оштолэзе Ижкарысь техника университетын ярмарка радъяськоз. Ужрадэ 40 котыр компаниос но огазеяськонъёс пыриськозы. Ортчем арен ӵошатыса, тросгес, мийым соос 30 гинэ вал. Али студентъёслэсь резюмеоссэс люкан уж мынэ. Дыр вуиз котырез чылкыт карыны. Ижын оштолэзьлэн берпуметӥ кӧснуналаз утялтӥськонъя ужрадъёс ортчозы. Субботникъёс улсын ик туэ трос писпу мерттыны чакламын, но ваньзылэсь вазь лопатам ажез киязы кутӥзы удмуртъёс. Трокай Борисовлэн синпелетэз котырысь сквер табере чылкыт. Жуг-жагаез утялтыны юрттӥз корреспондентмы Александр Бикузин но. Сӥзьыл гинэ пуктэм синпелет котырез тазатон борды егитъёс басьтӥськизы, шундыос но университетысь студентъёс. Ужрадэ лыктон сярысь кенешизы дышем сямъя интернет пыр. Контактын группа кылдытэмын вал. И кудаз люкасько вал адямиос, кудъёсыз тӥни таӵе памятникъёс утялтытэк кылемын шуыса, соослэн сюлэмзы висе. И соос люкасько утялкыны. И мон тоже палэнэ ик кыли, тоже лыктӥ утялкыны ваньмыз ӵош. Егитъёсты утялтӥськыны поттӥз Анастасия Шумилова. Нырысь эшъёссэ, тодмооссэ ӧтиз, бӧрысь мукет студентъёс но итӥськизы. Ижкарысь удмурт шӧмо интыосты чаклан, соосты чебер возён — удмурт егитъёслэн оскетсы, вера нылаш. Нырысь ик утялтоно сыӵе интыосты, кудӥз кызьы ке но удмурт культураен герӟаськемын, мед соос котьку чылкыт, чебер луозы. Тани алигес кемалась ик ӧвӧл Трокай Борисовлы синпелет пуктэмын вал, но ӧжыт сое пуктыны, со доры ветлоно, сое чылкыт но чебер возёно. Мылокыдо егитъёслэн утялтӥськон ужзы таин гинэ уз йылпумъяськы. Кар субботникъёсы улонни котырзэс тазатыны, кызьпу арамаез утялтыны но вуылозы. Лымы быдэсак шунаса быриз ке, Кузебай Гердлэн синпелетэз доры но вуттӥськыны мылкыдзы вань. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын Удмурт нылкышно кенешлэн кылдэмез дырысен 20 ар тырмонлы сӥзем элькун конференция ортчоз. Ужрад озьы ик нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн, синэмъясьлэн Акилина Векшиналэн, Ашальчи Окилэн вордӥськемез дырысен 115 ар тырмонлы сӥземын. Конференциын куинь удмурт нылкышноос Ашальчи Оки нимо премиен пусъемын луозы. Данъетэз басьтозы Дэбес черкогуртысь Галина Образцова, Якшур-Бӧдьяысь Валентина Широбокова но Удмурт кун университетысь доцент Любовь Фёдорова. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс туннэ тодмо луозы. Ужрадэ пыриськемъёслэн но тужгес трос балл басьтэмъёслэн нимъёссэс шараялозы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз 15 часысен. Йылпумъянъёс лэсьтозы диктантъёсты эскерись дышетӥсьёс. Эфирын ик янгышъёсты тупатъян уж но радъямын луоз. Вераны кулэ, редакцие диктантэн 250 пала гожтэтъёс вуизы. Соос Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, мукет улосъёсысь но, кунгож сьӧрысь но. Тужгес но трос балл люкамъёсты, озьы ик тужгес но пинал но арлыдо диктант гожъясьёсты кузьымъёс витё. Нош акцие пыриськем котькуд адямилы дасямын ини нимысьтыз сертификатъёс. Кузьымъёсты но диктант гожтыны пыриськем сярысь ужкагазъёсты басьтыны луоз Удмурт кун университетын. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.